Hello everyone, how are you? This is our live YouTube channel and this is Team Together for the 7th grade. We welcome you everyone and we want you to subscribe to our channel. نتمنى منكم أن تشتركوا في القناة وتتابعونا. بنبلش مع بعض اليوم هذا الفيديو مخصص للدرس الثاني من مادة اللغة الإنجليزية منهاج تيم، كتاب التمارين طبعا. So this is the activity book. بنبلش مع بعض ونفتح يا سابع كلياتنا على الصفحة رقم 17. This is lesson 2. رح نسمع بالبداية لهذا ال recording اللي هو رقمه 2.4. We have to read and complete the sentences from the dialogue. من الحوار اللي بدنا نسمعه بدنا نعبي الفراغات هذه، فبدنا نكون مركزين مزبوط مزبوط يا سابع. Okay، وال dialogue اصلا already موجود، هو صفحة 22. خلينا نتأكد منه. هاي ال pupil book، نفتح على صفحة 22 ونتأكد من الحوار الموجود. هيو زي هيك من هون، يعني هو مأخوذ من هذا الحوار، نسخ مختصرة يعني منه. Okay، خلينا نستمع مع بعض. Then so we have to listen and check، نتأكد من إجاباتنا. Okay، يلا let's listen. Unit 2, Recording 2.4. Read and complete the sentences from the dialogue on Pupil's Book, page 22. Then listen and check. 1. I think you'll be a brilliant footballer for one of the big teams. 2. Ah, that's kind of you to say, but I don't think that will happen. 3. I'll keep practicing, and who knows what will happen in the future. 4. You do such a great job designing and building the WOW website. 5. No, I won't. I've always wanted to be an architect. 6. What type of house will you want to live in? إذا هاي كانت العبارات اللي سمعناها، ونفس هذه العبارات موجودة في كتاب الطالب صفحة 22. يعني هون بقول له I think you will be a brilliant footballer. لما حكى له طبعا أليكس، أو سامي كان يحكي مع أليكس، قال له أنا بعتقد حتصير أنت لاعب كرة قدم رائع لأحد الفرق الكبيرة، big teams. برضو زي ما سمعنا كمان موجود في ال recording، حكى له that's kind of you to say, but I don't think، أنا مش شايف حالي إنه هيك يعني حصير footballer. طبعا هذا أليكس لما جاوبه هيك. Okay، number 3 مكتوب أو زي ما سمعنا بال recording، I'll keep practicing and who knows، مين بعرف شو رح يصير في المستقبل. Number 4، you do such a great job، انت شغلك رائع جدا، such a great job، دائما بيستخدموها هذه بالعبارات، designing and building the website. قال له no I won't, I've always wanted to be an architect. هو مش حاب سامي انه يكون designer، هو حاب انه يكون architect، مهندس. Number 6، what type of house، شو نوع البيوت اللي انت حاب انك تعيش فيها؟ فصار يجاوبه انه he wanted a big house near the sea. طيب برضو بناء على ما قرأناه نحن في النص ال dialogue اللي هو صفحة 22، خلينا أذكركم فيه عشان نعرف نجاوب على الأسئلة هذه. بحب أذكركم إذن في هذا النص. طبعا هنا سامي he was talking to Alex, okay, and Sammy told Alex that he thinks he will be a professional footballer in the future. Alex said no, he doesn't think that he will be a good footballer because he says he is not good enough. Okay, then Alex told Sammy that he thinks he will become a graphic designer. Okay, why? Because he designs and builds the WOW website, the WOW magazine website. Sammy doesn't want to be a designer. He wanted, or he wants to be an architect in the future. Alex said or asked him to design his house. in the future. He said a house for me. He said, of course I will. What type of house you will want to live in? حكى له I am not sure. I live in a big house near the sea. إذا جاء هون حكى له Alex said that he likes to live in a big house near the sea, and Sammy was so happy with it. Okay, you'll need a big garden so you can practice scoring goals for your team. هاي ذكرناكم بس بشكل سريع بالنص اللي صار. Now we have to put either true or false next to these sentences. رح نقرأ هدول الجمل يا سابع ونشوف هن صح ولا غلط. We have to explain the answers, okay? إذا كانوا غلط أو صح بدنا نحاول نحن نجاوب ليش، okay? طيب خلينا نشوف number 1. Sammy thinks Alex will be a good footballer. Is this right? سامي بيعتقد إنه أليكس هو good footballer. That is true. Yes. يعني هون تشرح لي إياها، بتقول لي he thinks he will be brilliant. Number 2, Alex thinks he'll join an important team. This is false. Alex هو بيعتبر حاله is not good enough. مش إنه he will join an important team. لا، هو شايف حاله مش good footballer. فإذا he doesn't think that will happen. إذا هون جواب غلط. Number 3, Alex says he is going to stop practicing. Is that correct? Alex حكى إنه هو ما بده يتدرب. No, he didn't say so. ما حكى هيك. He says he will keep practicing. حكى لا، أنا مش حاس حالي good enough، أنا مش شاطر كتير، فعشان هيك رح أضل أستمر practicing لحد ما أصل لدرجة ترضيني. Number 4, Alex thinks Sammy is great with computers. هلا نشوف سامي. سامي أليكس بيعتقد إنه هو رح يصير إنه هو great، كتير شاطر بالكمبيوترات. That is correct. وهي إجابتها وتفسيرها هون. He says he does a great job with the WOW website, that he designs it, designs the website يعني greatly. بالنسبة ل number 5, Sammy has designed a new house for Alex. سامي صمم new house for Alex. هو مش صمم، has designed. This is not something in the past. لا، لسه ما عمل له designing. حكى له أنا بدي أعمل لك in the future. So إذا هنا غلط. He didn't design. He says he will in the future يعني design a house for him. يعني رح يصمم له البيت في المستقبل، مش إنه صمم وخلص، لا. Number 6, Alex knows exactly what house he wants. صح هذا الكلام أم لا؟ Alex knows exactly what house he wants. No، مش أكيد هو. إذا هون نكتب false. He says he is not sure. حكى لا، أنا مش متأكد من البيت بالضبط. Now let's go to number 3. وفي عنا recording بدنا نسمعه مع بعض يا سابع. We have to read and complete the dialogues with the correct expressions, then listen and check. زي ما شفنا في كتاب الطالب إنه ممكن أنت تحط عبارة، يعني أنت تجاوب صديقك بيجي بيحكي لك شغلة، بقول لك I am selling my old bike, do you want it؟ حاب تشتريها لأن أنا بدي أبيعها. بتقول له oh cool، حاب أشتريها. أو بتحكي أنا لا أوافق. شو لا توافق؟ I disagree. ولا بتحكي I'm not sure، أنا مش متأكد 100%. ممكن أنسب إشي بتحسها I'm not sure. هلا هدول الأربع جمل بتقدر لحالك أنت تحلهم من دون ال dialogue، بس خلينا نقرأ أو نسمع مع بعض ال dialogue عشان نتأكد من إجاباتنا. Okay، يلا يلا نستمع مع بعض لل recording. Unit 2, Recording 2.5. Read and complete the dialogues with the correct expressions. Then listen and check. 1. I'm selling my old bike. Do you want it? I'm not sure. Can I think about it? 2. Computer programmers have easy jobs. I disagree. They have to work really hard. 3. 3. We're having a family party next Friday. Oh, cool. I love parties. 4. This new cartoon on TV is terrible. I disagree. I think it's great. تمام، هينا سمعنا أعزائنا لل recording. إذا شو بدنا نحط بال recording؟ حسب ال recording بنحط الجمل I am not sure هون، وهون بنحط I disagree، إنه أنت مش موافق إنه شغلة إنه ال programmers شغلهم easy، إنه سهل كتير. وفي رقم 3 بتحكي oh cool، إنه أنت بتحب كتير ال parties والحفلات. Number 4 مثلا this new cartoon on TV is terrible، مش حلو هذا البرنامج، فبتقول له I disagree، أنا بعتبره كتير great. على فكرة بتقدروا تحلوه هذا بدون ال recording، فحلو كتير وممكن يجي في الامتحانات زي هيك. بهيك يا سابع بنكون أنهينا هذا الدرس. إن شاء الله نراكم في الدرس القادم which is lesson number 4. We will talk about some grammar. Thank you and have a great day. Goodbye.